Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya di channel Kandang Jaga Ulit. Semoga teman-teman selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu dilancarkan segala aktivitasnya dan dimurahkan segala rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, hari ini cuacanya sangat prihatin teman-teman ya. Hari ini saya pagi jam 7 tadi rencananya mau beraktivitas di kandang, sekarang tidak jadi teman-teman karena cuacanya ini hujan di sini sama angin yang deras teman-teman. Hari ini tidak dapat beraktivitas teman-teman. Kemungkinan nanti minggu hujannya reda teman-teman ya, minggu teduh baru saya akan ke kandang teman-teman untuk ngasih makan ayam. Itu kemarin anakan ayam saya yang masih berumur 2 bulan, yang 3 bulan saya masukkan dalam kandang teman-teman, jadi tidak kehujanan teman-teman. Dan ini di rumah saya ini di belakang cuma saya taruh satu teman-teman. Ini wido teman-teman, dia tidak kehujanan. Ini kandang wido teman-teman. Kita mau cek dulu teman-teman ya, cek keadaannya. Setiap pagi itu kebiasaan saya teman-teman, harus cek dulu kesehatan ayam agar kita tahu teman-teman ya. Kita cek dulu kesehatannya. Alhamdulillah teman-teman, sehat teman-teman ya. Mukanya merah. Ini masuk perawatan teman-teman. Jadi mudah aja dengan cuaca sekarang ini lagi hujan, nggak kena flu teman-teman, ayamnya sehat. Jadi cuma ini teman-temannya yang saya bisa kasih lihat dulu. Yang lainnya di belakang teman-teman, soalnya hari ini hujan, kita nggak bisa jenguk teman-teman ya. Oke, mungkin cukup sekian dulu teman-teman ya. Kita hari ini cuma cukup di sini dulu beraktivitasnya, nggak nyampe ke belakang teman-teman. Belakang masih banyak ayam teman-teman ya. Kita mau ngasih makan, tapi waktunya ini gak sempat teman-teman, sudah hujan teman-teman ya. Oke, mungkin cukup sekian dulu video dari saya. Yang baru menemukan channel ini, jangan lupa di like dan komen dan subscribe.